Lektioun 2, Iessen an Drénken. Ech iesse gär Fësch. Ech iesse ganz gär Mullen. Ech iessen net gär Nuddelen. Ech iesse guer net gär Schlaangen an Hondsfleesch. Ech iessen net vill Schockela. Ech iesse ganz vill Uebst a Geméis. Ech drénke vill Waasser. Ech drénken net vill Whisky. Ech drénke gär roude Wäin. Ech drénken am léifste wäisse Wäin. Ech drénke léiwer wäisse Wäi wéi roude Wäin. Wann ech duuschtereg sinn, dann drénken ech och gär Spruddelwaasser. So Jérôme, ech hunn Honger, komm mir ginn eppes iessen. Wat häss de da gär? Fritten, Ham an Zalot, wat häls de dovun? Ok, dat hunn ech och gär. Wuer solle mer iesse goen? An de Restaurant Grand Chelem beim Tennis hei zu Schëffleng. Dat ass eng gutt Iddi. Gi mir zu Fouss oder fuere mir mam Auto? Du hues jo elo däin neien Auto. Komm mir fuere mat dengem Auto. A wie bezilt? Ech natierlech. Super! D'Verben iessen, ech iessen, Du ëss. Hien, hatt, si ësst. Mir iessen. Dir iesst. Si iessen. Ech hu gëscht vill giess. Oppassen, Hatt ass gläich une femme ou une jeune fille tutoyer, si ass gläich une femme vouvoyer. Meng kleng Schwëster ass krank, hatt läit am Bett. Meng Mamm ass krank, Si läit am Bett. Drénken, ech drénken, du drénks, hien, hatt, si drénkt, mir drénken, dir drénkt, si drénken. Du hues gëscht näischt gedronk.